Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg na, tam sim no ces kuv tab tom tuaj txog ntua ntawm lub koom Phuam Xuas Ntxab Thim 2024 no na. Ntawm no ces yog ntawm lub koom uas yuav mus rau tim tshav npoov na. Ho tid ces yog qhov chaw uas tso nyuj sib ntaus cov phooj ywg. Ib pliag saum no ces kuv yuav coj nej sawv daws nrog kuv mus saib lub chaw tso nyuj sib ntaus seb nws zoo npaum li cas na. Thiab tsis tas li ntawd los lawv cov hlob lawv twb npaj lub chaw tso nyuj sib ntaus zoo li cas lawm. Ces ib pliag no kuv yuav coj nej sawv daws nrog kuv mus saib na yom. Tsis tas li ntawd los ib pliag no kuv tseem yuav coj nej sawv daws los mus saib qhov chaw uas hu nkauj ua lom zem pov pob. Yog li nej sawv daws tsis txhob ua siab deb, thov nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, nej ho los pab txhawb nqa kuv thiab nej ho nyem rau hauv qab hauv rau ntawm qhov đăng ký kênh no pab txhawb nqa rau kuv. Tsis tas li ntawd, nej ho pab like pab share kuv txoj video no mus kom txhua leej txhua tus pom, es txhua leej txhua tus tuaj koom lub tsiab peb caug nyob rau nram Điện Biên Đông nram no thiab na. Ua nej sawv daws tsaug. Tam sim no ces kuv tab tom yuav los mus rau pem lub chaw tso nyuj sib ntaus na. Ib pliag no mus txog ces kuv yuav tso rau nej sawv daws saib na yom. Ntawm no ces yog qhov chaw tso nyuj sib ntaus na. Ntawm no ces yog pem kiab yuav mus rau pem qhov chaw ua lom zem, ho ntawm no ces yog lub koom uas nws nkag mus rau hauv qhov chaw ua lom zem. Tid yog lub sân khấu uas sawv daws cov tub hu nkauj yuav tuaj mus hu nkauj. Ntawm no ces yog lub tshav pob uas cov niam cov txiv sawv daws yuav tuaj mus laim pob. Txhua tsav txhua yam nyob rau ntawm no, nws tsuas npaj siab txais tos txhua leej txhua tus. Cov niam cov txiv tsis hais tus nyob deb nyob ze, tsis hais nyob rooj teb sab ntuj twg, tuaj koom kev lom zem nyob rau ntawm no lawm xwb. Lub tsiab peb caug 2024 nyob rau lub huyện Điện Biên Đông xyoo no, nws yuav yog ib lub xyoo tshiab uas lom zem tshaj plaws li. Lub tsiab peb caug nyob rau xyoo no, nws yuav muaj ntau yam uas lom zem dua lub tsiab peb caug xyoo 2023 dhau los. Cov tsev ntawm no yog ib qho chaw ua kev lom zem rau txhua leej txhua tus tau tuaj ncig saib. Lawv yuav muaj khoom muag rau txhua leej txhua tus. Thov caw tag nrho ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus ho soj ntsuam lub tsiab peb caug nyob rau xyoo no seb nws ho yuav lom zem npaum li cas. Yog li thaum kawg no, kuv rov qab thov tag nrho nej ib tsoom saib txhua leej txhua tus ho pab đăng ký kênh txhawb nqa rau kuv, pab like, share kuv txoj video no kom txhua leej txhua tus pom. Sawv daws ho tuaj koom peb lub tsiab peb caug nyob rau nram Điện Biên Đông no kom nws lom zem xaus npho. Thaum kawg no thov foom tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub xyoo laus tas lawm xyoo tshiab tawm tuaj, thov foom koob hmoov kom nej mus nce toj tau ua nom loj, mus nqes hav tau ua yawg txoov kav. Thov kom ib tsoom saib txhua leej txhua tus tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo raws lub xyoo tshiab. Ua tsaug ntau.